Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiɓɓe julɓe, ko enen yo fulɓe. Wallahi, lan yewta qissa mo tawata ko gorko waɗi musiɗɗo bandiraawo men. Bandiraawo men on noddimmi hino fesa, himo wulla haa mi sikki hara ko yumma makko faati maa ɓiɗɗo makko faati. Min ni ko faatunde, ɓe wi'i o'owe. Pour maɓɓe ɗum ɗo no ɓuri faatunde. Min ni e awa ɗum ɗo de hino tiiɗi. Gorko pullo, musiɗɗo men, yi'i sonnaajo ka men. Ɓe yewti fii dewgal. Lebbi jeɗɗi haa jeetati hiɓe yewtude fii dewgal. Haa Alla waɗi suka on o ari ka men. Mi alaa wolde pays ka o wonnoo ton. Suka on ɓay ari ka men tiggindiri e on sonnaajo. Suka on hay mbuuɗi mariage on, o ari o wi'i debbo on fewndo ɗo o jogaaki mbuuɗi. Himo addi piihoy koy yaltaali taho. Debbo on hino welti, heɓi dewgal. Hino welti, heɓi moodi ka rewa Allah subhanahu wa ta'ala, hara naataali ko boni. Heɗitee lan foti, musiɓɓe julɓe. Ndaaren hannde leñol ngol hulɓinike. Ndaaren hannde enen fulɓe ɓen woɓɓe ko woni e waɗde kon. Ko wallahi hay heeferaaɓe ɓen wonaa capable waɗugol sifa ɗi piiji hulɓiniiɗi ɗo. Sonnaajo on no débrouillude Madina. Himo débrouillande hoore makko. Yahana maakiti, yeeya, heɓa intérêt mum on jonnita ɓe. Gorko on wi'i yo o ƴettu ka mbuuɗi makko, o ñawla mo fii ko peera on waɗire. Haa maakiti makko on si yalti, o yeeyi, o jonnita mo. Oya hino welti, kala ariranaaɗo non. Sabu o inni ko moodi makko, ko fii dewgal ɓe woni e yewtude. Debbo on inni ella ala. Mawɓe ɓen hollita, ñalaande taƴa. Jentee ko mo woni yewtude kon. Ko ɗum mi haalni sonnaajo yewtuɗo lan. Min ko yewtuɗon kon ko goonga, ɓe inni ko goonga. Mi inni ko onon wi'i yo mi hewtin e leñol ngol, ɓe inni ko kamɓe fii wata bandiraawo men goo ɗum ɗo heɓitoy ɗum. Ko goonga, ko ɗum ɗo woni diina. Nelaaɗo maaki, "Addiinu nasiha thalathan, qulna liman? Qala lillahi, wa li kitabihi, wa li rasulihi, wa li a'immatil muslimina wa ammatihim." Ɗum ɗo woni diina, ko ɗum ɗo woni laaɓangol julɓe Alla ɓen reedu. Si huunde waɗii lan, tampinii lan, mi fotaa fankugol ɗon tun haa musiɗɗo an goo yanoya e sifa ko mi yani kon. Sifa no Oustaz Ba Bruxelles yewtirnoo non, wo ɓe wonanii en sadaka. Alla ko ƴaaŋi ɓe kon, ko heɓi ɓe kon, wata heɓitu kala karamokoojo wonɗo e yewtude fii diina, hay mo wonaa karamokoojo. Allahumma amin. Ɗum ɗo woni laaɓangol julɓe ɓen reedu. Wo ko fii ko heɓi ɓe kon wata heɓitu goɗɗo goo. Gorko on geri haa mariage on waɗa. Jaka gorko on no mari sonnaajo goo leydi ka o woni ton. O wolanaali debbo on, himo suuɗi. O wi'i hari himo jombindirnoo e debbo goo leyɗe ka won ton, ɓe seydiino, o yi'ii non on debbo ɗon, o welii mo. Jooni ko ɗum addi mo ko jombugol mo, o ndaara no o naɓira yo mo nden ka o woni ton. Hannde banndiraaɓe men ɓen fof no faalaa dewgal. Sabu debbo ko dewgal. Debbo ko labaawo, so wonaa e dewgal, haray mirin on no manki. No wayi wa suudu si ndu darnaama, hay si ndu waɗaama haa ka asama, si finition on waɗaaka, haray hino manki. Goɗɗo ko o labaawo, si o ɓornaaki, haray woni wirtere. Ŋari yaltataa ka goɗɗo ɓorti haa laaɓi. Accuno mi hakke e konngol ngol. Debbo on ƴetti jawdi mun ndin, finansi mariage on waɗa. Gorko on inni no addi bagage. Wonde gorko on jonna coggu dépense, wonde debbo on waɗa kañum. Ɓe wondiri non haa takko ka artugol oya. Debbo on inni, "Hii, ko honno non fii bagaasiiji maa ɗin?" Gorko on inni, "A ɗi retardi Dakar." Ya subhanallah. Ndaare janfa, yo Allah dandu en janfa. O wi'i ɗi retardi Dakar, ko maa o yaha Dakar, fii no o deblokira ɗun ɗon ka duwaañ ton, Sambaylo. Yo debbo makko on sabbo mo ɓe waɗidi lebbi ɗiɗi. En anndi hakkunde jombindirɓe, surtout jomba keso. Oya no fermi magasin mun on. Wonde ko miñiraaɓe makko ɓen yahanta mo ton. Wonde o ferma sabu dankagol moodi makko. Allahu akbar. Yo Allah fewnan en sifa ɓe worɓe wonɓe waɗde ɗum ɗo. Yo Allah dandu bandiraaɓe men ɓen e ɓiɓɓe men ɓen hawrondirgol sifa ɓe worɓe ɗo. Debbo on inni, "Hiihi, jooni non ko honno fii ko mi jonnunoo on waɗuɗen peera on kon?" Gorko on inni, "Habbolan haa mi iwta Dakar. Si mi ardii e otooje ɗen, mi yeeyii, mi jonnitete fow." Himo wondi e debbo on bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. O ƴetti saakuhun makko kun. Debbo on walli mo fow aranza. O ƴetti passeport makko. Debbo on inni yahugol Senegaali hatonjinaa passeport. Oya inni haray ɓay ka frontière ji fii yo ɓe waɗanan cachet, himo mari kaydi leyɗe Porto, ko honɗun haaji makko wonata e cachet entre Afrique e Afrique? Debbo on inni, "Awa ko balɗe jelu waɗoyton woo si neeɓii haa ko yontere?" Ɓe waynondiri ka gare voiture, ka otooje ƴetteteeɗe yahee Senegal ɗon. Gorko on soodi ticket. Yo Allah dandu en janfa. O soodi ticket fii yahugol Dakar. Oto on buusi, debbo makko on ɓe waynondiri, himo yaade Dakar. Jaka ko nden ñande kiikiiɗe, gorko on duwanoo artude Europe. Ɓay o anndi debbo on yahii few. O inni soferjo on, o heɓii nganto irizan ko maa o yiltitoo hay si o perday feccere paasi makko ɗin. Oya jonniti mo sabbitii goɗɗo goo, o ƴetti ɗon taksi, o yahi ka aéroport. O arti. O arti. Gorko on, o fenani debbo on, o wi'i baaba en makko maayiino. Ko mawɓe ɓe o anndindiri ni, Allah, Allahu a'lam, si o yoɓu ɓen yo ɓen présentano mo parent. Woni yontere, gorko on noddaali. Debbo on noddi haa ronki, alaa e feƴƴude. Numéro Guinée yahi Sénégal, innaama ko Sénégal, jaka o ariino Europe. Ɓay wonii 2 semaines, debbo on aani maapita taw hara ɓe ko accident waɗi kaa ko honno, gorko on noddoyi mo téléphone. Woni appel privé. O inni, "Ko honde tuma artoton?" Oya inni, "Ah, mi yawno Dakar, tawi problème on no tiiɗi jooni tigi tigi on. Ha, mi arti hilan Europe." Debbo on inni, "Honɗun?" Wo hilan Europe. Debbo on ko ɗon piiti. Debbo on piiti ɗon. Ko Allah faabii mo, o mara arrêt cardiaque, naa ɗun ko ɗon o maayayno. Ɓay woni janngo mum, debbo on oɗa ko appel privé numéro yaltata. Woni ɗon lewru gorko on nodditaali. On debbo yahi ka mawɓe présentanooɓe ko famille gorko on. O ari o tawi ɓen mawɓe ɗon eggiino e on nokku ɗon. Ndaaree, yo Alla dandu en janfeede. Wonoyi ɗon lebbi ɗiɗi haa lebbi tati, gorko on nodditi debbo on. Debbo on inni, "Kaari, mi laaɓani tuunanaami." Debbo on wi, gorko on inni mo, "A, tigi tigi on vraiment haray, a, min e ɓeyngu am mo mi haɓidunoo ga on, ɓe moƴƴintini hakkundeeji amen, jooni tigi tigi on haray accanan hakke, haray miɗo faalaa ya yahu leydi nokku goo ton fotten ɗon." Tawi walaa addude dépense. O jonnitaali oya mbuuɗi makko ɗin. O janfike mo. Jooni non ko honno on debbo ɗon waɗata? Gorko on ko honɗun sakkitii mo wiide? Haray si tawii a heɓii yiɗuɗo ma fii dewgal, haray min mi hoynitanii ma. Musiɓɓe julɓe, yewtee lan, si ko onon, ko honno gerdoton oo gorko ɗoo? Haray ko adii adii ko min nasiiha ko mi jonnata banndiraaɓe men ɓen kon. Conseil ko mi jonnata banndiraaɓe men ɓen kon. Wota on yi'u nii tun gorko no iwi Europe ari. O présenta on gorko mawɗo, no gasa on ko soodaaɗo. Hooloɗon. Gere yi'on bappiraaɓe makko ɓen, maa kaawraaɓe makko ɓen, maa banndiraaɓe makko ɓen, maa miññiraaɓe makko ɓen, maa neene makko, maa baaba en makko. Gere yi'on famille makko proche on, argol to inna ko menen ɗoo, ko mawɓe am ɓen ni, ko men siɓɓe, ko ɓe représentini lan, wota on waɗu ɗum. Si gorko arii wi'ii no addi bagaasi, no faalaa on yo on ƴettu mbuuɗi mon ɗin, innee on sali, on mara. On mara. Gorko anndiraa dépensugol fii dewgal. Wi'ee on mara. Wi'ee on mara. Tefee kadi anndon. Sabu hannde worɓe goo ko nii woni e trompirde banndiraaɓe men. Ɓe yaha wonda e makko, bimbi e kiikiiɗe. Dewgal ngal ko kanko itti mbuuɗi makko. Hiɗa wondude e makko bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Dépense ko wonde wallinta, oo ɗoo ko yahunooɗo waɗugol probeccar profitugol. O yi'i oo debbo ɗoo profiti e makko. Haray yo sonnaaɓe ɓen wattan yila, yo banndiraaɓe men ɓen wattan yila. Hannde y a plus de confiance. Hannde taa hoolo mo a anndaa. Taa hoolo hay gooto, hay nde newre ma nanere ɗoo, wata ñaamo ngon hoolo. Y a plus de confiance. Y a plus de confiance. Hannde worɓe ɓen ko honɗum woni e waɗde? Si ɓe yi'i ɗoo jiwo mo ɓe faala, ɓe anndi si ɓe inni lan faala yo en wondu, yo en jaatondir, debbo o inna, "Subhanallah, min ko sa jomba lan." O inna, "Gasi jooni en change méthode, jooni mi jombete." Tawa haray mo anndi annuye makko on ko profitugol mo. Sifa ɓee worɓe ɗoo ko torteɗen Alla, yo Alla fewnu ɓe, accintina ɓe ɗee golle bonɗe ɗoo. Sabu en torantaako ɓe si wonaa ko moƴƴi. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nde ɓe piinoo ɓe Taif, ko wi'uno, "Allahumma aghfir qawmi fa innahum la ya'lamun." Alla yaafano lan mofte an nden ko woni ɓe anndaa, si ɓe annduno ɓe piyataano lan. Awa haray ko torantoɗen sifa ɓee worɓe ɗoo, ko yo Alla fewnu ɓe. Ɗii piiji bonɗi ɗoo, yo Alla accintin ɓe. Sukaaɓe luttuɓe ɓen, wota on waɗu ɗum ɗoo. A yiɗaa gooto waɗa ɗum ɓiɗɗo ma. A yiɗaa gooto waɗa ɗum jaaja ma. A yiɗaa gooto waɗa ɗum miñan ma. Jooni o debbo ɗoo, si tawii o ƴetti reedu e ɗum ɗoo, pirdinii mo golle makko ɗen, accintinii mo maakiti makko on, mbuuɗi ko o jombirnoo mo kon, o jonnitaali mo. Ko honno non o debbo ɗoo waɗata? Jooni min miɗo lanndii. Ko honɗum o debbo ɗoo watta? Ko yo torto hoore makko? Debbo on, déjà gorko on jonnitii mo hoore makko haa gasi. Ko honno non o gerdata fii hettugol mbuuɗi makko ɗin? Mi lanndike leñol ngol fow, musiɓɓe, addanee lan feereeji mon ɗin, barakallahu fiikum. Yo Allah reenan en banndiraaɓe men ɓen, yo Allah reenan en ɓiɓɓe men ɓen, yo Allah reenu en. Haray miɗo yaafinii e mon kala ko mi yewti, mi falji, lan tori on yaafuyee. Lan tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yurmo en, o yaafo en, yo Allah waɗu barke e men, yo Allah okkor en ko nafata en aduna e laakhira. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.